Sokaboni tahukti buksong jotono lamsogo te jotono sarik kaham boya pharo tinini update angkha khoroksa takuk Shoktimoy Debborma bini bufani mung kha Bidya Debborma bini kami angkha Gurucharan Para Shantinagar Khua tini phungni 11ta hai jorao jiraniani hoite mandayo thangmani bufurujani bo bini pocket ni bini purse bag lamao klai thangka bo saimanliya tabuk bini purse bag rutugui manya o rutugui manya ni bagai khajani tahukte buk songno bini purse bag no je manai tongnai lukurok norok no borok kifili rinani bagai o video ni bisingtei saklaimung eba koimung tamni hinmale o purse bag bisingo bini nangkukmani bebakno mani tongo ajaga o pan card voter id tai debit card kaini tongo bike ni registration bike ni driving license amo hairok kwbangma manui tongo o purse bag tei rang bo tongo o rang ni borok ya tabuk kok hingka ke bini je documents rok obo documents no taisa slamoi nahanani hingka ke belai no bezal eba belai no time bo rangnai hingke oboni bagai tabuk khajani tahukte buksong norok jodi kebo phano manui tongkha ke bini o purse bag no bono kifili rinani bagai koijao bini number ang screen o riwi riwano jesa phano manui tongkha ke bono kifili rinani bagai koijao hingke norok jodi no kebo ang purse bag mangkha eba ano kijamisa rang ria sak joratoi ang bini mani no kifili ria omo hairok jodi nongni demand rok tongkha ke amo bo norok amoni bagai bo tawana di bini purse bag norok bono ready phone number of phone khlai kok sadi je mannai hingke o video no kwbang ke share khlai di tamni hinmale jora jotoni no hamya sokpoyo phiaba omo hai jorao jefuru kam nangai tongo lukurok omo hai jorao no kicha help khlainani nango hingke je manai tongnai khajani tahukte buksong norok o documents no kisa malik no kifili rikhangke belai no chanai tamni hinmale kaisa borok no help khlaika mane nini bo onek nungbo wasale wasa bipodok laikai help mannai hingke asukno tinini video ni bisingte asukno sanamuchungo khajani tahukte buksong no norok o video no kwbangma khlai share khlai di tamni hinmale kwbangma borok ni yago sogoi ke angkaise o video jotono nukhaise je mannai bini yago sogoi ke angkaise tabuk purse kifili mannani eba documents kifili mannani so hingke tinini bagai asukno hambai ang nongno bini number screen o riwano je manai immediately bono jogajog khlai di jodi norok nongni extra demand tongkha abo bono no rijaknai no aboni bagai tawana di।